Hey, yebusi. Lantuka nge-22 yim nge-20 yekule nyanga sikuyo ngo November. kuNovember sesekuye nge-22 kaNovember nge-22 kaNovember uzabuphi busi 22 kaNovember. ndifuna uyibhale phansi 22 kaNovember uzabuphi nge-22 kaNovember 22 kaNovember. ya ndiyahamba iboss yami yandikhupha siye eDubai. Meeting eDubai. nge-22 kaNovember iboss yakhe yakukhupha ikhupha wena naba Hayibo ikuba mna ndedwa meeting eDubai. busi iboss yakho kaloku emsebenzini yindoda nje Ngoku so ukhutshwa indoda ikhuphele eDubai mna ndingekayo eDubai nawe wena sokukhutshwa indoda isiye eDubai uboss wam into zebusiness yakhe boss wam. Yebusi uthi wena kum kutsho wena busi utsho kum uthi wena ukhutshwa yenye indoda ikuseDubai Siya emeetingini. noba niye emeetingini indoda luzawuhamba nayo Nekuyi-understandile kuba yiboss yam siya emeetingini. kwabantu bangaka uphangela nabo busi ibhosi yakho yavela khetha wena bintshintshi wena busi uhlekiswa ziintloni ndikuxelele uye emeetingini eDubai uye nenye indoda zange ndakusa eDubai busi awuye eDubai Awuyaziqhatha. eDubai awuyi busi iDubai uyayifunda ezindabeni awuyi Dubai wena wena into ozawuyenza nge-22 kaNovember yaqonda uhamba nam siya emdantsane e-NU1 ekoneni andikwalapha ke mna ke uyazi uba kuzabe kukho ntoni nge-22 kaNovember le nto bendisithi ndifuna uyibhale phantsi kuzobe kukho iPanda Kas Entrepreneur Business Summit ndiyakuxelela kuzobe kukho iPanda Kas Entrepreneur Summit yeyokuqala futhi ezimbalini ubakho isummit emdantsane e-NU1 uyabona ke kula summit busi kuzobe kukho osomabhizinisi osomashishini abaphuma izandla kulomkhakha webusiness bazabe bephaya osomashishini abakhulayo baya invite uba ngabana mabaphume ngobuninzi babo baye kula summit yaqonda wena busi ungumuntu onephupha loba nebusiness ngoku ufuna uye eDubai kanti fanele wena umuntu ofuna uqala ibusiness umuntu onebusiness mhlawumbe ibusiness yakhe ayihambi kahle entontoni yabona izinto ezinjalo bayabizwa bonke abo bantu baye kwi-summit abasomashishini bazabe bephaya ke ndithetha ngabo ndithi bangompondo sihlanjwe kule game yebusiness bazobe bethetha ngqo nosomashishini yaqonda nabantu abafuna uba nebusinesses bebacebisa bebaxelela uba ngabana how to grow your businesses uyava ndikhumshe busi okay ndiyakuxelela izobe isummit yokuqala yenziwa yiPanda Mzantsi kuba ke kuzobe khona isummit mandingabi saya ke eDubai hayi kanti eDubai mntu wami hayi njani because kaloku uthetha ngoba phayana kuzobe kukho abantu bebusiness and ndingomnye onephupha loba ndinebusiness ndizamfowunela ndizamxelela andikho right awuye eDubai iyakuphosa iDubai ngoku uyandiphosa uya kwi-summit mamela ke busi uyabona ke kulaa summit kunamatikiti yaqona amatikiti awungena phaa kulaa summit yi-R100 100 rand and uyazi uba bathe xa beyicacisa le nto yale 100 rand ayibona uba uyazi uba le nto izokhulisa oosomashishini ndikuxelele because laa 100 rand iba yi-voucher uyaqonda laa voucher uzawuphinda anditsho abantu masithi abantu abathengisa iveji abantu abathengisa iminqambulo abantu abathengisa intontoli bazobe bebeke izinto zabo phaa bathini ibalekile kodwa ke bazabe bebeke into zabo phaa uyabo bedisplaya into zabo phaa so ngala 100 rand ungena ngayo iba yi-voucher uyabona mhlawumbi uzobona ikhaphetshu uthenga ikhaphetshu kalapha kwaba bantu mhlawumbi uzobona icarrot uthenga icarrot mhlawumbi uzobawela umnqambulo uthenga umnqambulo ngala voucher so le 100 rand yakho iphinde isheke kapha kwaba somashishini bazobe bephaya right njena inkulu ndiyivela sezireyidweni ezinkulu ndayibona uba ngabana i-serious le nto uyazi uba ngabana beke kathethwa ngayo ku-ETV ndatsho ndathi this is big
This is big. I-TV kaloku yi-national television. Kwaphinde kathethwa ngayo kule radio le, i-radio 2000. Ndivile ngapha ithethwa ipresentwa bayayondlala wethu. Bayayondlala. So busi into endiyicingayo. Ndicinga mna uxelelo somashishini obaziyo. Yabona? Nabantu abanecar wash, nabantu abachebayo, abantu abafakela abanye inhloko, abantu abathengisa ukutya, abantu abathenteni, ngabathele ethuphe ngalomba wesummit. Hayi. Izoba nkulu into ezaba kula mdantsane. Asayanga nakulo Dubai ndiyaya. Yeah. So for more information, umuntu makavela fonele i-numbers, azisabelele pha. Umzekelo, une business ofuna uyi-showcase pha. Yabo, mhlawumbe ufuna ukwazi bangabana wenza njani uzuyobeka itafile yakho pha. Yaqonda? Because ezaba nkulu lanto. Andifuni mna njengoba ndikubalisela lento, andifuna abantu bathi bavalelwe ngaphandle. Oh, hayi nami ndiyakubona uba awufuni ukundivalela ngaphandle because naku undixelela ungafuni ndiye eDubai. Yeah.